sini jaiti angkai borok phaijangnai borok age angkai komotha borok onek kaham khai samung tangai thangnai rong khai borok janejar hamchik thangai tini angkai borok berem phaithika ta age bo tongo tabo bo borok chini mothani borok han angkai borok ni gan khnan bai chini motha rong khai ta naising cha an tongo borok phaikha angkai jeng borok na joraro gan khnan bai angkai panda paimni pore angkai jeng borok bai ang ta borok bai manchrai tongo asuk dini manchrai jakuduk ba angkai panda paimni pore ang irok se chance ma haijako tini ni askai samung bangkha angkai ang phaikha challenge video khayanai nongni koimung bai ang challenge video tui phai tong angkai nong nasingi tongdi belakang meni ketok nai tai nong nai benai thok sa na hane ang asa khayang kai nong nai si tong di dak tim phai to ang thang nai blo nong na sa chang tong mai kai han nong bai tang video bunai am jong hanai ang kai risa nong comment kai ka challenge video to budi hanai ang kai finally changni ni bai challenge video ti phai kha ready de sadi nang kai nang kai nang kai ang kai ang ba Foto ni channel like share subscribe Kita ini subscribe